Jhâ' ghellâ' bân dâ' iyâ. Èngghi, kan? Polè wâ' la tabukka', yâ. Huh, bângko lebbâr, bânnè la. Ghulâ onèng umroh, pas toron è Malaysia. Dâpa' neng, atau toron ghulâ maghi anu, maghi boarding pass, paspor èbâghi, wah, ruang tunggu. Ghi' nantè kapal berikutnya, pesawat berikutnya. Ghulâ toju' man-nyaman. Wah, bâdâ rèng Cèna lebbârân binè', wah, toju' è pèngghir ghulâ. Ghulâ wah ngoca', "Lobâr tawaf!" Kok gitu. "Lobâr tawaf, lobâr." Ma' paèn dhâddhi ngèdin dhâddhin rè, can ghulâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat. Kong-langkong Kiai Muhammad Shalihuddin sè ampon ghi' bhuru aparèng dhâdhâbuwân mènangka wakil dhâri tuan rumah beserta para kiai sè laèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Sè abdhina amolja'aghin tuan rumah sakaluwarga, Saudara Miftahul Arifin, sè ka'dimma malem arè samangkèn mabâdâ pangajiân umum dalam rangka 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum almaghfuri lahu Muhammad Basyar bin Kiai Satta. Malar moghâ èsapora'a sadhâjâ dhusana. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Sala sèttong kalakowan, sala sèttong kadhâddhiyân sè palèng sengka èadhebbhin bân manossa, bahkan sampè' andi' parasaan kabâtèr, èngghi ka'dinto bab patè. Ka'dinto terjadi kepada siapa pun saja, kecuali memang ada orang yang memang merasakan rindu bertemu Allah dan Rasulullah. Mon ghi' atèna ka'dinto para bapa', para èbhu, ka'dinto ghi' ta' mengalami sèttong halawatul iman, sampè' terro tapangghiyâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, terro tapangghiyâ bân Ghustè Allah, kerrong ka Kanjeng Nabi, kerrong ka Ghustè Allah, sè jelas ka'dinto para rabu bhâkal tatemmowa bân ponapa? Bân karahiyatal maut, sengka sè matèya. Aponapa kaulâ bân ajunan ma' sengka sè matèya? Karena merasa berat untuk berpisah dari kehidupan keluarga dan dunia yang setiap hari kaulâ bân ajunan ampon alami. Perpisahan ka'dinto adalah sesuatu yang palèng èkaberrâ'. Ta' osa perpisahan sampè' matè. Kaulâ bân panjhennengngan apèsa bân ana', mamondhuk ana'. Dhâng-kadhâng sè osa dhukonnaghi bânnè ana'. Bapa' bân ibu'na kadhâng sè osa nyambiyaghi aèng. Kadhâng pottrana ka'dinto pajhât la ta' pernah ghârâ-ghârâ malolo èngen-bângen bân orèng seppona. Dhâddhi orèng seppona bâdâ è compo' ka'dinto bilâ lastarè asholat, adridisan aèng tèngalla. Tèdung adungsèt. Ghuling la ta' terasa ghuling, katon terasa bâto. Dhâri kerrongnga ka na' poto. Ka'dinto padahal ghi' ta' matè. Ghi' bisa èkèrèm. Kapan saja asal mengikuti aturan pesantren. Bisa. Ghi' bisa ngabâs mowana ana'. Bahkan kadhâng nèng pondhuk ka'dinto disediakan fasilitas telpon. Ghi' bisa nelpon. Mon patè, nelponna ka sapa? Dhâddhi tadâ' sinyal è dâlem kobhur. Sinyalla ka'dinto namong lèbât Fatihah. Bilâ èfatiha'èn para rabu ampon èbukka'. Dimensi ruh dibukka'. Dimensi ghaib èbukka'. Dimensi barzakh dibukka'. Èbukka' bân Fatihah. Maka di situ seakan-akan kita, seakan-akan tapi ghi, seakan-akan kita memang selalu bersama dengan dia, tidak pernah berpisah. Cuma kalau kita memang mau nyata, yang jelas ndak bisa, kecuali kita memang harus mati terlebih dahulu. Karena mereka sudah berada di alam ruh, sudah berada di alam barzakh, sedangkan kita masih berada pada alam materi jasadiyah. Aghâ' panèka nèka pol-kompol panjhennengngan. Fi mala'in nyamana. Apol-kompol nèng dâlem kabâdâ'ân terrang along-polong bân orèng. Apa mereka yang mati juga akan berkumpul? Konon katanya iya. Ghulâ ta' bângal mastèyaghi. Karena ghulâ ghi' ta' matè. Bahkan bâdâ sèttong riwayat, orèng matè ka'dinto jâèpon berziarah dâ' kalabâlâna bân ru-ghuruna kadhi orèng odi' aziarah. Katanya begitu. Iyâ, ko' padâ ta' tao ghi. Ghulâ tako' pastè sampèyan pangoca', "Ma' katon marè matè, ma' kaè." Enten ghulâ ghi' ta' tao matè. Kèng pastè matè. Karena jelas nèng dâlem Al-Qur'an, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." "Innaka mayyitun," Muhammad, bâ'na jârèya pastè matè. Bâ'na jârèya matè ghu'-lagghu' Muhammad, jelas. "Wa innahum mayyitun." Orèng-orèng salaènna bâ'na matè, mon Nabi Muhammad sèdhâ, masa' ghulâ bân sampèyan pas ta' matè? Tapi bagi orang yang memang ka'dinto lompatan spiritualnya tinggi, sè koca' rèng wali ghâruwa para rabu, maka kematian itu bukan sesuatu yang mengerikan, tapi sesuatu yang didambakan. Bahkan bâdâ sèttong ulama nyamana Jalaluddin Ar-Rumi, kaulâ mangghi jhughân Muhyiddin Ibnil Arabi. Jalaluddin Ar-Rumi ka'dinto para rabu nalèkana menghadapi kematian, beliau bilang bahwa ini malam pengantin bagiku. Malam pengantin. Kenapa disebut malam pengantin? Karena aku akan bertemu dengan kekasihku yang sejak dulu aku tidak pernah bertemu. Kaulâ tanya ka sampèyan, sowarghâ nèka ghaib napa dhahir? Sapa ngoca' dhahir? Toman tatemmo è dimma, yâ? Aro sè dhahir waterpark. Mon sowarghâ ghaib. Sampè' mangkèn kan ta' tao tatemmo, sampèyan? Betul? Betul? Oke, ghaib. Nabi Muhammad mangkèn ghânèka ghaib napa dhahir? Ghaib, oke. Dhâddhi, padâ ghaib. Maka kaulâ bân sampèyan untuk tao ka sowarghâ kodhu ghaib kèya. Dâ' remma cara? Matè. Lha, mon nèng dhahir kaulâ bân sampèyan mangkèn ghi' ajurunggut ka dâriyâ. Maso' ka sowarghâ dâ' remma. Walaupun dibayangkan orèng akabin bâi koca' sorga dunia. Apa, ro? Sorga dunia apa, ma' bâdâ sowarghâ dunia ma' alpo'. Betul, kan? Sowarghâ nèka adâ' lesso, lho. Sowarghâ nèka adâ' sossa. Sowarghâ nèka adâ' paya. Mon nèng dhunnya nèka kennengnganna lesso, kennengnganna paya. Marèteng-marèteng la lolo. Nalpo' kabbhi. Tapè mon neng è sowarghâ bhunten, tadâ' paya, tadâ' lesso. Lah, mengapa? Karena memang sebetul-betulnya kita ka'dinto, tempat balasan itu bukan di dunia, tapi tempat balasan itu nanti di akhirat. Sehingga disebut dengan Darul Jaza. Maka manakala Nabi ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu asujud, mau minta disegerakan hisab, karena nèser ommat sè posang ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao' la ta' nemmo bân-bâdân. Nabi Muhammad ka'dinto asujud, Allah neggur, "Muhammad, sudah bukan waktunya kamu bersujud. Sekarang sudah waktunya kamu dibalas dengan kebaikan." Mon lambâ' bâ'na lebur asujud, la satèya bânnè bâktona sujud. Kennengnganna sujud èngghi nèng tana aèr nè. Kennengnganna sujud è Sumenep nè. Mon è barzah la bânnè sujud, pon. Karena narèma bâlessan. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan kennengnganna alako. Bâjârna ghu'-lagghu'. Reppèlan ghu'-lagghu'. Iyâ, mon ta' tao alako, jhâ' ngarep nè. "Man lam yazra, lam yahsud." Sapa orèng sè ta' toman namen, iyâ ta' kèra panèn. Jhâ' pas ngarè' padhina orèng, ètangkèl, ya. Ngghi, kan? "Man lam yazra, lam yahsud." Sapa orèng sè ta' toman namen, lam yahsud, tidak pernah panen. Adâ' carètana para rabu kalakowanna orèng èbâghi ka sampèyan, adâ'. Mangkana èsebbhut, "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Dhâddhi bân-sabbhân orèng ka'dinto bima kasaba rahin. Èghâdhinaghi dâri apa sè èkalakowanna. Artèna èkalakowanna dhâddhi ghâdhin, ètebus gitu loh. Bân ta' kèra èrang-korangè bân Allah. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Enjâ' bi' engko' ta' èrang-korangna. "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Kan begitu ayatnya. Dhâddhi napa sè èkalako ghulâ bân sampèyan mangkèn nèko lagghu' karè panèn, karè nabu', karè ngarè'. Gitu loh. Iyâ, mon samangkèn ta' tao namen, lagghu' ka kamma. Iyâ, mon nga'-lènga'an jâ. Padâ bân orèng entar jhâlânan sè nyango bân ta' nyango, ro kan peddhâng, ro, kè. Sè nyango kor la bâdâ apa la kaèl, dè. Tatemmo bân pentol mellè, tatemmo bân sempol mellè, tatemmo bân warung mellè. Bâdâ orèng ajhuwâl kalambhi mellè, bâdâ orèng ajhuwâl gendhi mellè, bâdâ orèng ajhuwâl nèka mellè. Empèyan sè ta' andi' nga'-lènga'an. Lah, entar ka bârung, pas teppa' ka sè larang, kalowar nyarè sè modâ. Pas ngoca', "Pecel berapa iku?" Pas pecel malolo. Bujâ abâ'na la cel-mecel, kan. Paghi' pecel malolo sè kakan, ngodu la ta' bisa, jâ. Boh, mon sè bâgiyân sè nya'-bânnya' pèssèna, "Sate berapa?" Pas ngoca', "Sate dua porsi." Bâdâ iyâ, Pak. Gulai dua porsi. Wah, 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 ajrukong, Pak. Minuman apa di sini yang ada? Sini gendhek ghâru. Gendhek ghâru, es teler, ya, san-mèsan teler. Pojok ngènom, wah, ajrukong, Pak. Sè ta' andi' sango, nga'-lènga'an. Jâ' enga' apa teler, jâ. Pokok aku bessa, wa, karè dut-nyodut, wa, kena. Sama juga begitu, lagghu' neng akhèrat. Iyâ, mon ta' nyango, dâ' ma. Oh, ca'èpon Kè Musleh, maaf ya. Ca'èpon Kè Musleh kor la maso' sowarghâ ghântheng. Wai, ya sapa sè ta' tao? Jârèng ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Tapè lagghu' mon bâdâ orèng sè bhunga'an polè kan èrèm, ya. Tao-tao kancana empèyan, tarètanna empèyan andi' istana è sowarghâ, empèyan ta' andi'. Tao-tao ghâjâ' bidadarina cè' bânnya'na, empèyan ta' andi'. Iyâ bâdâ, kèng, iyâ bâdâ, kèng, sè ghânèng hanya, iyâ ghâllu ra. Jârèya ghâjâ' buwâ, ghâjâ' apèt-rampèt ompama. Karena apa? Karena bâdâ mas kabinna. Napa mas kabinna? Tahajjud. Dhâddhi mas kabinna bidadari ka'dinto hurun ain ka'dinto tahajjud. Dhâddhi sajân bânnya' tahajjud, sajân bânnya' paparèng Allah. Iyâ, mon ta' nyango sakalè ta' endâ' lesso. Cirina kalakowan sè bâdâ è dâlem dhunnya ka'dinto sè bisa èkabâles lagghu' bilâ lesso. Empèyan enga' mangkèn panèka, jhâ' ca-becca kadhâng nèka mangkat. Èngghi, kan? Ya, gini, kan? Cep-kacep ta' ètemmo karon. Èngghi. Èngghi, beccaè bâbâ. Dhâddhi, na, lèbât ongghâ bâk attas rowa. Èngghi, èngghi, kan? Lesso sampèyan. Tapè, masya Allah, tabarakallah, ghi' pagghun kompak, sampak nga' panèka, sowarghâ kaulâ. Yâ napa, Pak? Mon sampèyan ghi' ta' niyat ngajhi, yâ. Jhâ' mon ghun terro tatemmo dâlâ blennyet. Bârâ' tèmor dâjâ lao' la pagghun mon ghi' buruwân la èomommaghi engko' polè, yâ. Aduh, la ta' lem ambu. Èngghi, kan? Èngghi. Èngghi. Hah? Bâk malem, yâ? Oh, apaan bân malem? Bân malem, ghi. Mangkèn nèka. Molaè ri'-bâri'en bân malem, èngghi. Bân malem ta' mangkèn. È Pesona ngara, iyâ. È YouTube rèya. Bânnè bân malem, bân tèdungnga. Èghâbây obat tidur. Ghulâ papidato mèyana nganga. Kita apa? Jadi lelaki, kalau bâdâ wanita penghibur, wanita hiburan, bâdâ lelaki hiburan gitu kan. Pon, kita lanjut, para rabu. Dhâddhi sampèyan nèka para rabu enga' malem arè mangkèn ngajhi. Jhâ' ghâruwa padâ ta' mèlo lama, ghuru. Ètabun. Obung bânnè ghun becca jârèya, londhu. Bhender, kan? Lesso berarti. Lesso, paya, butuh pengorbanan, betul? Sowarghâ sampèyan. Sowarghâ. Yâ, kora bhâjâng, yâ, jhâ' bhândhâ becca jâ, kan? Iyâ, makona bhândhâ becca jârèya. Lagghu'-lagghu', "Dâ' ma' maso' sowarghâ, yâ, apa? Becca malaèkat." Ah, yâ, mon malaèkat apa malah, bah, sowarghâ rè bânnè kennengnganna ca-becca rèya, yâ. Nèka tambâ'ân, ghi, jhâ' sakèng obat ghâruwa multivitamin, nanti. Yâ, mon empat sehat lima sempurnanya, dhâ'âr, pon. Bâdâ nasè', bâdâ multivitamin, mulai ghântheng dhuli berangkat, nèka. Ngajhi. Jhâreng nèka makè la bâdâ pembahasan yang terulang, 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 pagghun ollè ghânjhârân, yâ. Ngartè ta' ngartè, pagghun ollè ghânjhârân. Sampè' nèng è muqaddimana Bughiyah ka'issa para rabu, orèng ka'dinto makè budhuna budhu mon ngajhi ka'dinto ghi' ollè manfaat. Napa manfaatta? Sossana sampèyan polana ta' lem ngartè, ghânèka ghi' dâpa' ka Allah. Sossana jârèya dâpa' ka Allah. Dimma ko' ma' ta' lem ngartè sè kapentang, yâ. Sossana dâpa'. Bahkan bâdâ para rabu orèng entar pangajiân ta' ngèdhing, jhât, karna sona ta' nyaman. Apa jhâ' iyâ nyaman? Oh, ta' ngèdhing, Ibu. Yâ, korang kaadâ', Bu. Apa mangko sè towat? Dhâddhi para rabu, ka'dinto ollè ghânjhârân sampèyan makè la ta' ngèdhing. Napa ghânjhârânna, Kè Musleh? Hadir. Ha? Dhâddhi èabsen bân ulama, maaf, èabsen bân malaèkat. Èabsen kabbhi. Kan bâdâ sè nèkana, ghuru. Samangkèn bâdâ kompolan, ya Allah, è dimma? Nah, ètenna'è. Apa? Adzikir mènta sowarghâ. Tao ka sowarghâ, bhunten niku. Jhâ' sakènga tao ka'dinto jhân sara sè adzikir. Oh, iyâ, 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 iku. Dina-dina, sapora kabbhi jârèya la. Pas ghi' bâdâ, jhân. Kèng bâdâ sèttong kènto, entar kèng ollè noro'-tonoro'. Iyâ, dina sapora, sapa bhâi sè tao, sè akompol iku. Dhâddhi sè akompol nèka mangkèn padâ, makè ghun tar wal-juwal jârèya lèng-lèng, gitu. Sapora ghânèka dhusana, ghânèka. Sala ollè ghânjhârân, paghi' ollè. Sih, ma' kompak deh. Èngghi, apa bhâi, nah. Nah, ka'dinto para rabu. Dhâddhi, wah, kanan kacèr, jhâ' è kanan bâdâ, jadi, aduh, ya. La dâteng, polana èsebbhut, wah, dâteng. Ya, mana. Aduh, ya Allah, becca, wah, kan. Jhâ' la londo ghi' juwâl es bân, Buk. Hah? Padâ terro pèssè, iyâ, iyâ. Yâ, kènè' bellè kana', bellè kana'. Tellor puyu apa jâ? Aman. Hah? Ten, orèng apidato èberri'na tellor puyu. Enjâ', enjâ'. Ko' la andi' du'ân. Polè bâdâ. Adhu, ancor marèn YouTuber, è. Mungkin tuh, Bang, Bang. Laonan, laonan, laonan. Laonan. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, ma' ru-ghâruwân ta' paju, yâ? Hah? Aè. Oh, lèso' nyolosso' ka dâlem bâkkun. Mon bâdâ na'-kana' kènè' la berri'. La jârèya ta' la bâdâ. La bâdâ jâ. Ollèna video jârèya. Anu. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Kaulâ mangkèn matora ka panjhennengngan tentang ngahaul, ngghi, haul, haul, haul. Haul nèka, Pak, Bu, maknana sataon. Ngghi, sataon. Dhâddhi sè èkoca' haul nèka sataon. Kèng mangkèn haul yang ngetren di Indonesia itu adalah satu kegiatan di mana isinya tahlil, sedekah, baca ayat suci Al-Quran, yang di mana pahalanya dihaturkan kepada orang yang sudah wafat. Jadi, haul itu menjadi sebuah acara, gitu loh. Tema, event, event, event. Jadi acara. Padâ bân molodhân dâ' iyâ rowa. Dhâddhi, ta' makna sataon. Ta' makna sataon, tapè nèpas bân taon, dhâng-kadhâng ta' dâpa' sataon, haul. Pokokna bâdâ acara kèng nyalameddhi nyamana haul. Pokok urusan orèng matè nyamana haul. Sanèka. Dhâddhi anu, dhâddhi label, labeling. Dhâddhi bâdâ stempel, jhâ' mon urusan rèng tè-matè rè nyamana haul. Sudah begitu. Nah, haul ka'dinto para bapa', para èbhu, menjadi satu tradisi turun-temurun sè sampè' mangkèn tetep lestari. Bahkan ghulâ yakin sampè' ra-para' kiamat pagghun bâdâ. La pakellar bâdâ aliran-aliran sè ta' endâ' ka haul, ta' endâ' ka molod, ta' endâ' ka tahlil, pagghun nèka. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan molaè ghi' kènè' pajhât la terlatih untuk ngalakonè nga' nèka. Mon la terlatih, berarti kulino. Kulino rè la cinta, la nyaman, la mato, dhiyâ la, bagus, la mato. Orèng la mato rè mangkè la gir-gigir ta' endâ', jhâ' la mato. Padâ sampèyan lebur ngènom kopi, pakellar sampèyan andi' panyakèt emma, ngopi pagghun. Èngghi. Ghulâ andi' guru kapala sakola bilân, kapala sakola è dâlemma mattowa. Èsoro ambu aroko', polana bâto'an, pangoca', "Abâto' matè, ta' abâto' matè. Aroko' matè, ta' aroko' matè, aroko' abâi." Cengkan. Biyasa, mon. Jhâ' la mato. Sehingga menurut saya sudah bukan masanya sekarang berdebat. Orang yang tidak mau pada tahlil, berdebat kepada orang yang sering tahlil, ndak gunana. Sè ta' endâ' ya pagghun ta' endâ', sè endâ' ya pagghun endâ'. Bagaimana cara menjaga akidah, pemahaman kita seperti ini supaya ikut turun-temurun sampai ghu'-lagghu'? Lah, nèka na' potona sampèyan sè nè'-kènè' rè, ya, cek rè, arè, arè, arè. Haul. Nèka tegghu', tegghu'. Sampè' ka lem dâdâna maso' bâdâ haul. Lem atèna haul, mon haul. È cèthak, wa', bâdâ haul. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè, pagghun ngahaul lagi. Jelas, ghi? Jadi begitu caranya. Jadi, nèka pentingnya kaderisasi, gitu loh. Dhâddhi, na' poto ghulâ bân sampèyan ini dilibatkan. Dilibatkan apa? Dilibatkan untuk ngelakonè kabhâghus. Lah, nèka sè èkoca' napa? Bânnè ta'lim, tapè tarbiyah, ta'dib. Apa ta'dib nè? Pendidikan. Diajak disiplin. Mon ghi' kènè', lho, padâ cara toju' bhâi. Molaè ghi' kènè' ta' ollè nyandher, molaè ghi' kènè' ta' ollè melkot. Kajhât eppa'na tentara bân polisi, ompama. Pèssè-pèssè nèka malolo. Nèka terros nèka sampè' wa-towana toju' sanèka, Pak. Ta' endâ' nyandher, ta' endâ' melkot. Apa can kabiyasaan molaè ghi' kènè'? Embiyan molaè ghi' kènè', pajhât labâna embu'en ta' èpakemmè manjheng. Ta' èpakemmè mon bânnè ka jeddhing. Sampè' wa-towana embiyan makè akemmèya makè empon la top-notop, ètotop sapanèka. Ta' dhâddhi, ta' kalowar, ta'. Mon bânnè neng jeddhing. Iyâ, mon la biyasa apèr-jalapèr. Bâdâ è dimma'a bhâi metto. Bhender? Èngghi, makè ghun toron dâri pickup langsung akemmè. Paceritinan dengan. Oh iya, betul. Karena sudah kadung kebiasaan. Mon molaè ghi' kènè' pajhât èlatè makan harus pakai tangan kanan. Sampè' ghu-lagghu ghulâ bân sampèyan wa-towana tako' sè ngakan ngangghuy tangan kacèr. Jadi karena kebiasaan. Mangkana na'-kana' kènè' mangkèn ka'dinto para rabu dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng. Na'-kana' bilâ la maso' SD, marèn SD ka'dinto SMP. Nèka asalaman bân biyan ètorot, pèsa bâ' ka pèpèna, ètorot. Terro ghu-lagghu ta' tao asalaman. Pas bâdâ orèng atanya, "Bagaimana sih asal usulnya Kiai mon rèng salamanè ma' èseddhot?" Èsèyom ma' èseddhot. Dari mana itu? Dulu ada cerita, sahabat itu mendatangi Anas bin Malik. Anas bin Malik ka'dinto adalah haddamma Kanjeng Nabi 10 taon pernah apolong bân Kanjeng. Pas sahabat ka'dinto mator sapanèka, "Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah menyentuh Nabi Muhammad. Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah aladinan Nabi Muhammad. Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah khidmah ka Nabi Muhammad." Sapanèka. Dhi-budhina pas èbâghi sareng Ibnu Abbas, tanang ka'dinto pas èbâghi. Ka'dinto pas ècandhek, èsèyom sareng para sahabat. Akhirnya apa yang terjadi? Dari situ kemudian terjadilah pas mangkèn asalaman pas èsèyom tanang. Dâ' iyâ, kè. Bânnè pas dâ' dalil, rowa. Èsèyom dâ' dalil. Mala bâdâ sè lik-bâlik, mon ghulâ empon, kè. Bânnya' ghâllu. Huh, pas dâ' iyâ potong, rowa. Dhâddhi, mon salaman kèng terro bânnya', terro makas marè, salaman la biyasa. Oh, pak, pak, oh, uh. Arèya mon pas bânnya' arèya tadi. Yâ enjâ' ghi' padâ kanèserrè ghi' makè kèng terro barokah nyamana. Èngghi, kan? Iyâ, lèso. Oh, dhâng-kadhâng ètajo'i sandal dâri komagghâna. Abah, noro' makè bâdâna. Èngghi mon ma' kaèn parapan sehat, mon parapan ghering. Èngghi, para rabu. Jadi biasa salaman biasa. Boh, cèpon mon barokah bâdâ è dinna la, padâ ta' andi' barokah kèya ko' jâ'. Noro'è nanu bhâi, noro'è hadis Kanjeng Nabi. Bila ada dua orang yang bersaudara bertemu, betul ya? Fayatasafahani, pakapah salaman, maka orèng ghânèka cèpon selama kita apèsa, dusana èronto. Dhâddhi, empèyan ghellâ' tatemmo bân kancana, salaman. Sènèka. Pas toju' empèyan berdua. Maka selama ka'dinto kita apèsa, dusana rèng duwâ' nè ronto. Arèya, mon ommat Nabi Muhammad, èsadhiyâ'aghi kalakowan-kalakowan ghâmpang, dusana ronto. Empèyan lakè binè, marèn ghu'-tegghu' nga' nèka tako' labu, ronto. Dusana ronto. Dhâddhi marèn nè, tabun-tabun, deh. Tako' mè' ghâggâr. Tegghu', Bang. Ah, paham, ghi? Nèka. Enggak, saya enggak gurau, betul. Dhâddhi, di antara ghârighi'-ghârighi' nèka ka'dinto ronto dusana. Loh, kenapa sedemikian dahsyatnya? Ya, ta' tao, jâ' rèng Allah jât la ghâbây sabâb enga' ghânèka. Pokokna seakan-akan, saya ulang, seakan-akan kayaknya memang tidak rela karo umat Nabi Muhammad itu masuk ke neraka, katon ta' patè rela. Mangkana nalèkana para rabu Nabi Muhammad èdhâbuwi, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Pas adhâbu, pemberian yang sebentar lagi akan diberikan Allah itu apa yang akan kamu rela? Sè ètarèma bân bâ'na, sè pas bâ'na jârèya puas Muhammad, apa kira-kira? Mara kabâlâ èko. Dhi-budhina pas Nabi Muhammad adhâbu, "Ghulâ ta' ridha ommaddhâ ghulâ sèttonga bhâi sè maso' naraka èko." Ah. Sè ridha dân ghulâ, sè pèkkèr dân ghulâ, sè papuas dân ghulâ. Mènabi ommat dân ghulâ pas maso' sowarghâ kabbhi. Segitunya Nabi Muhammad menjaga kita, gitu. Ghulâ bân sampèyan ta' maca sholawat, ta' ngèng pappa'an takaè. Iyâ. Mangkana ghulâ bhunga, sampèyan mon ghulâ dâteng ongghâ ka panggung, pas ghellâ' maca sholawat. Sallallahu, sennengnga ghuru. Ghuru paling tidak punya pancingan bahwa hati kita diajak untuk bersalawat kepada Nabi. Karena terus terang loh, Pak. Perhatikan. Ghu'-lagghu' ka'dinto, mènabi bâdâ orèng lebur adzikir, nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Ka'dinto kan istilana taqsya'irru, èngghi. Dhâddhi kolè' ka'dinto para rabu sampè' sapanèka, pas bân lu-buluna ka'dinto, kolè' ka'dinto, amèng-griming rowa, amèng-griming rowa. Apa, apa? Bing, bring, bing. Berdiri bulu romaku, saudara. Iyâ, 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 iyâ. Apa bing, bring, bing? Iyâ lah, iyâ. Iyâ. Iyâ, betul ya, bing, bring, bing. Bing, bring, bing. Ca'na orèng sè bânnè, Pak. Barimbing. Iyâ, iyâ, barimbing, barimbing. Alhamdulillah, sakalangkong. Barimbing. Ka'dinto para rabu barimbing, barimbing. Jâgâ bulun kolè' ka'dinto para rabu, ka'dinto calon bulun kolè'an bân kolè'an ta' èseddhing apoy naraka. Mengapa demikian? Karena kolè' bân buluna kolè' ka'dinto ampon èjhâlânè energi lafdzul jalalah bân energi kalimat lafadz Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "La tamassun nar man kana fi qalbihi hubbu Muhammad." Tidak akan pernah menyentuh api neraka itu. Tidak akan pernah menyentuh kepada orang yang hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, torè kita kaji ini ya, kita kaji. Jadi, ro-nèro Buya Ar-Razi Hasyim, ro. Kaulâ sanèka. Setan itu kan yajri majrad dam. Jadi, setan itu mengikuti aliran darah. Dhâddhi, dârâ nèka aghili, nèka bâdâ setan. Nèka mon èrot-torot, makè kalakowanna bâ tan-nyètan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ghuru tan-nyètan, ghuru berarti è dâlem dârâna bânnya' setan. Maka persempit jalan darah itu untuk setan. Bagaimana caranya? Gempur dengan zikir lafzul jalalah. Gempur dengan zikir, perbanyak bacaan sholawat, karena di situ ada nama Nabi Muhammad. Setan nè sè tako' ghun ghânèka. Ka sèra? Ka Allah bân ka Nabi Muhammad. Dhâddhi, empèyan nèka mon terro alabâna orèng, sambi ko'-tako'na rowa. Betul. Bâdâ orèng tako' ka ola', pas ngoca', "Bâdâ ola'!" Buru la. Paham? Lho, setan ka'dinto sè èkatako'è mon ghun bâ'-abâ'na manossa, bânnè èkatako'è bân setan, èco-koco bân setan. Setan nè ghun tako' ka pasèra? Itu, ayo gempur. Gempur dengan zat yang maha dahsyat, gempur dengan zat yang maha luar biasa, gempur dengan nama yang memang manusia luar biasa pilihan Allah. Pamaso' ka dâlem. Lah, mon ghun è bibir malolo, Kè Musleh, bagus. Tapi betapa hebatnya mon kaulâ bân sampèyan sampè' ka atè, kalang-petteng, pèkkèran, kabbhi terros ka ngen-bângen, ka'dinto bâdâ lafat Allah bân Nabi Muhammad. Allah. Lobâr nè. Lah, nèka pas andi' setrum, betul? San andi' setrum ka'dinto ghellâ' non, pas tèra'. San la tèra' para rabu, pas bisa nèra'èn orèng. Mon lambâ' aponapa ulama ka'dinto para rabu ko' disegani, karena di dâlem ka'dinto setrumma tèngghi. Bânnya' orèng mènta tèra', ternyata tèra'. Mangkèn nè kellep-kellebbhân. Kenapa kok malep-kellepan? Karena di situ pajhât nèka korang setrumma. Ècapo' apa? Ècapo' sètan. È dimma sètanna? Bâdâ è kapèng. Maaf, Pak, maaf, Pak, maaf, maaf. Sekali lagi mohon maaf. HP itu adalah satu hasil teknologi sè ka'dimma bagus asalnya. Untuk apa? Untuk menjalin komunikasi dengan keluarga yang jauh. Betul? Mon lambâ', Pak, sè terro nelponna, bu, paghi' èomommaghi speaker. Andi' telpon roma neng sèttong è Tenaèr. Pan Rudi bâdâ telpon di Malaysia. Ngangghuy speaker. Pan Rudi bâdâ telpon di Malaysia. Dhuliyan. Brrr, kadhu ya. Paghi' amonyè. Koronang, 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 koronang. Telpon. "Halo. Sapa rè, kowa?" "Oh, sapa, kowa?" Pas ternyata bânnè parlona Pan Rudi, ternyata teppa' ka Nin Saleh. La, sala polè. Nèka bilân ghi. Marè sanèka, kalowar, wah. Nyapa nyamana? Wartel, warung telekomunikasi. Ah, wah, bânnya' man-dimman. Pas bisa, ngangghuy majâr. Iyâ. Bâjâr, wah, bâjâr. Oh, sekian menit berapa? Sekian menit berapa? Dâteng, bah, wireless. Ngangghuy anten tèngghi, kèng dinana bisa menjangkau 2 kilometer. Ghun 2 kilo, kèng antenna padâ iyâ, Pak. Trrrr. Hah? Iyâ. Gawat, rola. Gawat. Pas dâteng HP, kartuna tok 1 juta lebbi. Mon ghi' wala-wala, kartuna tok 1 juta lebbi. Laèn HP-na. Marè dâ' iyâ, Pak, jân modâ. HP-na ka'dinto para rabu aplikasinya ghi' bentukna lebur nga' tong-pentongnga malèng, ro. Aro mon èpentongngaghi semaput, Pak. Bârnana napa? Hitam putih nga' TV, Pak. Lelep-kellepan, lebur, ghân ngèdhing monyèn bhâi. Huh! Engko' ghi' andi' HP pertama sampèyan mon onèng. Ghulâ merek kan HP ghulâ lambâ' pertama, Siemens. Enga' lambâ', Siemens. Alhamdulillah, ghulâ ngimamè tangghâl 15 ka bingkèng, malem 16 napa malem 17, ghulâ andi' HP ghânèka. Pertama, Siemens. Alhamdulillah, ta' konot kok, Pak. Kaloppaè. Dâri bhungana andi' HP anyar. Enjâ' ongghu rèya, billahi ya. Enjâ' rèya, to. Enjâ' ongghu, ah. Engko' mellè ka Gafur nyaman. Gafur, mellè ghulâ sanèka Siemens. Bi' ghulâ èpècè' malolo, tompes, Pak, pulsana. Ècapo' kènèng mècè' apa dâ' iyâ, Pak, tadâ'. Mala tadâ', Fur. Palèng mècè' ghânèka sampèyan nèko. Abu, adâ' remma, Fur. Ghânèka bânnè anu ghânèka. Adhu, dâ' remma, Fur. Ma' rèpot, Fur. Artèna, oh, adâ', Mas. Ta' konot kok. Palsu. Ah, bâdâ tatangghâ ghulâ nèka nyaman Bu Siti, wah, ngoca', "Enga' ka HP-na, ra, èko." Engko' la, ya, sok-sok jaim, rowa. Enten jâ la biyasa ini. Padahal jâ iyâ. Oh, ghi' gawat. Dâ' budi, dâ' budi, wah, bâdâ warna. Warna. Sella warna ka'dinto poko'. Wah, wah, wah. Marè dâ' iyâ, pas anu ro, ringtone-na, pas bâdâ nyanyina. Wuh, poko' lè iyâ. Marè sanèka, pas ghâmbhârrâ ghuli, la rè jân musibah jân sè aghuli. Ghâmbhârrâ ghuli. Pamangkèn bânnè ghun aghuli, jelas pas cè' terrangnga. Marè dâ' iyâ, Pak, bânnè ghun napa para rabu? Kabbhi aplikasi gratis, sè penting bâdâ paketta. Dâ', Pak? Bhender maksudnya, la? Rèng-sabhârâng pas ècongola. Betul. Dhâddhi asalla HP panèka bhâghus. Satèya dâlâ bânnya'. Dâlâ ta' ètemmo dâ' remmana. Dhâddhi, dhu, tao. Bhâghus apa bânnya'an ta' patè bhâghus, seru. Èngghi, jhâ' neggu' kabbhi HP. Anèka, jhâ' rèng dhâddhi wartawan kabbhi. Arè YouTuber sè resmi, sè ta' resmi, cè' bâdâ sè dâ' iyâ molaè ghellâ'. Untuk apa? Untuk pribadi. Dhâddhi nèng è po'-compo' sampè' ngabâs. Nèka ghi untuk pribadi ghi. Pompong tatemmo. Lah iyâ. Jhâ' makè acabis ka Kè Musleh dâpa' ka dâlemma ta' apidato jhâ'. Engko' pas apidato ka tamoy, yâ. Bânnè kennèng. Nah, adâ' korsèna. Yâ, mon ka tamoy, narèma ghun. Narèma napa? Onjhângan. Ta' iyâ, kan? Bi' ghulâ dhâ'âri. Aberri' tè otabâ kopi. Èngghi. Èngghi. Molè, engko' narèma. Ya. Ya kan take and give kan. Ta' iyâ, kan? Memberi dan menerima. Kan ta' iyâ, kan? Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng ko' enjâ' bânnè ajuwân nasè', enjâ'. Enjâ' kèng ghun niat ngormat tamoy. Ibaratnya tamoy makè ta' bherri' apa, dâ' masalah. Adâ' lè matè ghulâ wah kerging, ma' ta' bherri', enjâ' adâ'. Biyasa, mon. Polana ghulâ la biyasa èbherri' ngakan. Dhâddhi mon bâkal ka compo' èbherri' ngakan. Sanèka. Nang tennang. Dhâddhi sampèyan parlo ka ghulâ, la ta' osa nyambi pèssè, ta' osa nyambi, la entar, pagghun èdhâ'âr bi' ghulâ. Mon ta' èdhâ'âr, dhuli molè kèng la tadâ'. Ya kan, pengumuman kadâ', pompong bânnya' orèng. Dina enten, ten, ten. Ghulâ biyasa jhât orèng nga' nèka. Enten ghulâ ta' aghâjâ'. Dâ' remma, yâ. Oh, sè bhendher ghulâ aghâjâ' dâ' iyâ, yâ. Iyâ, jhâ' ta' aghâjâ' ko'. Bân ma' maksa engko' soro aghâjâ'. Wan, bâ iyâ ongghu, ma'. Mon ta' aghâjâ' ongghu. Mon anu kan basa-basi. Pon, lanjut, ghi. Lah, sè tèko, sè tèko rèpot, sè sèttong. Nèka kabbhi rè sè bhender. Mulai di paddhu kassa sampè' paddhu kassa, termasuk sana komik, termasuk ju' korsè rè kabbhi. Adâ' remma mon matè ghu'-lagghu', dâ' iyâ, ghun. Arè binè ghu'-lagghu' bisa bhâi marèna. Marèna tolong, wah. Mala pola. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' yakin jhâ' dâpa' ka roma. Marèna molè ghulâ ghi' ta' yakin jhâ' dâpa' ka roma. Tako' èdhâbu kanto ghulâ. Marèna ghun toron, bherri' ngakan, kan bhâghus èberri' iyâ marèna iyâ. Iyâ enjâ', enjâ' anu rowa. Iyâ jhâ' neng, iyâ mon biyasa kan la biyasa kan, na'. Wah, apa bân jârèya? Wah, ta' mendhâ. Iyâ, lè, mon ta' mendhâ. Kèng enjâ' mon engko' bhâghus èberri' bhâghus. Sadhiyâ'aghi ro, na. Karo satana molè ghellâ' sadhiyâ'aghi ka engko' ro. Sè pentèng la padâ, sè pentèng la padâ anrè, ha? Oke, alhamdulillah. Sepa, ya. Oke. Bilâ tatemmo polè? Malem Minggu polè, malem Minggu polè. Malem Ahad polè ghi. Ahad ghi, malem Ahad polè ghi. Bânnè malem Ahad rèya, ko' malem Ahad rèya bâdâ neng Sempolan. Sempolan, Sempolan Banyuwangi, Jember. Kalibaru. Menang. Ya. Apa bân ma' ro'-noro'? Iyâ, mon terro apa nang bân ko' mayu mondhuk ka roma. Mon dâlâ bâlnyat. Hah? Korang locco dâ'. Dhâddhi mon morok pas ta' locco dâ' iyâ. Yah, dhâddhi engko' soro ngèr-sèngèran malolo bân. Maka santrè pappa'an ta' kayo. Bân jhâ' ro'-noro' jhâng sè kènè' rè. Engkaèl bi' engko' bân. Jhâ' rèng akemmè ghi' ta' loros la ro'-noro'. Si, ma' bâdâ YouTuber nè'-kènè', jadi ghâbây apa pèssèna, Bân, Cong? Ro'-noro', bân. Setap jadi. Èberri' apa? Duh, mon ta' èberri' jhâ' endâ' co-koco, bân. Si, nyuting. Bâdâ, bâdâ tang moya, bâdâ. Ah, oh, bâdâ, iyâ, si. Arè, sapa rè? Ajurukong nyellet, jâ. Aduh, bocil, bocil. Pon. Lebur, ya. Ada YouTuber binè' ro, ya. Sèrrong ghi. Bâdâ. Didominasi lakè'an, ya. Sip, lah. Pon, lanjut, ghi. Padâ remma mon matè ghu-lagghu'. Pangoca' sampèyan. Iyâ bhendher, ghi. Iyâ bhendher. Bhâi buwâng ka tasè', iyâ. Èpakannaghi ka jhuko'. Èpakannaghi ka lemar ro, iyâ. Ini lagi. Dâ' remma ghulâ mon matè bân sampèyan. Mon terro salametta, èkabâlâ'â? Ta' osa wet-ruwet, jâ. Bârâmma mon terro salametta? Sangona bâbânnya'. Bârâmpa juta, Kè? Juta. Ta' rèng mon entara ka Jakarta. Arèya mèyosa ka Allah arèya. Dâremma carana? Sango pabânnya' kowa ghulâ bân sampèyan pong-pong ghi' odi' bâdâ è alam dhunnya palebur alako parèntana Allah ka'dinto sambhâdhânin dhigghâl makè ta' samporna. Ta' samporna ghuru makè ta' khoso' sanèka, makè ta' patè èhlas. Lakonè. Mon sampèyan asadhâka dâ' ta' èhlas bilâ? Bâgi ètes bân sampèyan, èhlas apa enjâ'? Engko' èhlas apa enjâ'? Burung makè sadhâka jârèya. Abhâjâng sampèyan dâ' ta' khoso'. Allahu Akbar. Pas ta' khoso', embu la. Mayu la jhâ' dâ' ta' khoso' bilâ la dâpa' ka bâktona bhâjâng, bhâjâng, betul? Jhâ' dâ' ta' èhlas bilâ bâktona sadhâka, sadhâka, betul? Sudahlah, walaupun ta' samporna, jhâ' ghulâ bân sampèyan manossa biyasa. Tidak ada manusia itu yang sempurna, yang sempurna hanyalah Allah. Dan Nabi Muhammad memang dicipta memang jadi manusia sempurna, al-insanul kamil. Jadi Muhammad al-insanul kamil. Jadi Muhammad itu adalah manusia yang sempurna. Kenapa kok sempurna, Kiai? Katanya manusia tidak sempurna karena dikehendaki sempurna oleh Allah. Padâ bân sowarghâ. Arapa ma' langgeng? Kan berarti nyana orèng, mon sowarghâ langgeng berarti Allah bâdâ anu, bâdâ rivalnya. Dhâddhi bâdâ saingnga berarti langgeng kèya. Bukan. Sorga nèka langgeng karena dikehendaki langgeng. Sè yang menghendaki adalah Yang Maha Langgeng, gitu loh. Paham, ghi? Jhâ' sakèng ta' èkasokanè langgeng, ancor sowarghâ. Jhâ' rèng sowarghâ cipta'anna Allah. Kèng èkasokanè abit, begitu loh. Anapa ma' èkasokanè abit? Polana rèng tana aèr panèka, rèng Sumenep nèka sè alako bhâghus, ma' lè èberri' bâlessan bân Allah, ghu'-lagghu' è sowarghâ sè langgeng, gitu loh. Anapa mangkèn naraka ma' langgeng? Karena èsoka-sokanè bân Allah. Anapa? Malessa, abâlessa. Abâlessa napa? Abâlessa rèng-orèng sè ta' atoro' ka Allah. Rejekkèna dâri Allah, betul? Nyabâna dâri Allah, bi-kabbhi dâri Allah, kèng ta' tundhu' ka Allah. Orèng apa jârèya? Jhâ' rèng abâ' ka'dinto ari'-berri' malolo ka sèttong orèng. Ternyata dia tidak berterima kasih kepada kita. Pegghel ta' pegghel? Cermat ta' cermat? Resign, Pak. Pambu, Pak. Ayo, molaè satèya bân satèya la, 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 keluar dâri dinna' bân. Dhâddhi kenapa? Ya karena ta' tundhu' gitu loh. Tapè mènabi Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' akhir hayat ghulâ bân sampèyan ka'dinto, ghi' dântè' bân Allah. Mara sapa sè abâliyâ, mara sapa sè abâliyâ. Sèngghâ mènabi malem ka'dinto, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya." Tuhan itu turun sampai ke langit dunia. Pas adhâbu, "Barangkali ada yang mau berdoa, mari aku terima. Barangkali bâdâ sè mènta sapora, mayu èsapora. Barangkali bâdâ sè terro tekka hajhât, mayu èpatekka hajhât." Ngèdhâ. Empèyan mon bisa, èkabâlâ ghi. Empèyan jhâ' tèdung sabellum kol 1. Mon bisa. Loh, ghâbây napa, Kè Musleh? Adzikir empèyan dâ' budi kol 12. Ghuru ngantang ampon. Napa sè bâca? Sè taona bâ'en la. Tao istighfar, istighfar, tao sholawat, sholawat, tao maca Qur'an, maca Qur'an. Terros gini, bilâ kol 1 la dhâ-ngèdhâ, tadâ' masalah. Ya, torè, Pak. Oh, begitu, ya? Oke. Bilâ empèyan pajhât la tèdung ri'-bâri', jâgâ kol 12 sampè' kol 1. Ghânèka mon start awal. Start awal ghânèka. Mon 2.30, ghi. Iyâ, bagus, ghi, bagus, bagus. Ghuru sulusul lailil akhir. Tapè mènabi kol 12 kol 1 rè kan ghi' theng-kathengan cèthak rè. Arè kan berrâ', kan saya jelaskan, "Ajrukum biqadri nasbikum," kan. Dhâddhi, ghânjhârânna sampèyan nèka napa can payana sampèyan. Mon kol 12 kol 1 rè kan theng-kathengan, theng, theng. Iyâ, mon tèdung ri'-bâri' jâgâ 2.30 otabâ jâgâ kol 3, seggher la bârâmpa jam. Betul. Mangkana mon rèng wali-wali panèka ngèco' nèng nèka. Orèng sè paraddhu ka Allah ngèco' nèng nèka. Orèng laèn ngèdhâ, jâgâ. Kan segghut ollè rapelan. Orèng wali nè segghut ollè uang lembur. Sè laèn nèka ghâjina ghâji menurut aturan, Menurut Juklak Juknis, rèng wali panèka para rabu orèng sè pardu ka Allah, segghut reppèlan. Alako jhâ' ta' manjhât soghi, alako nga' nèka la kaollèyan mola. Ana, jhâ' lem-malem laènna tèdung maso' kantor. SLJJ, saluran langsung jarak jauh normal. Kan mon bâdâ orèng sè bur selingkuh kan ampo kol 12 ka budi. Betul? Bhidhâ ta' putus-putus roja. Laonan sakarasaan. Lakèna ngèdhâ. Jhâ' pas tèdhâ' orèng kadhâ' jârèya. Roja la andi' lakè paghi' selingkuh bân rèng lakè' laèn. Aromasa ta' puas, can. È dimma bâdâ manossa puas? Èngghi. Andi' kamma mon bâdâ orèng puas, kamma sè manossa dhika puas. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bânnè adzan maghrib yang sanggup memuaskan kepada orang yang puasa pada bulan Ramadan. Ta' mon adzan maghrib, kabbhi dipuaskan gara-gara adzan maghrib. Sampè' dâri sakèng lebur ka adzan maghrib, sampè' ngoca', "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Mon bulân pasa, betul? Ayo, ghulâ bân sampèyan. Sokor. Yâ, mon rèng lakè' bânnè selingkuh mon èkabin. Akabin nyaman. Mon rèng binè', selingkuh. Ini mah rèng binè' ollè akabin lebbi dâri sèttong. Orèng apa jârèya? Ghulâ ghu' mon ngandung pas ana'na tanya dimma eppa'na. Mara, pangoca' apa? "Iyâ, Bu, dimma tang eppa', Bu?" "Sè kemma rèya." Apa rowa, apa rowa. Jadi nyaman Salome gini. Satu anu rame-rame. Èngghi kan? Itu loh. Tapè mon rèng lakè' akabin lebbi dâri sèttong, ètanya'aghi bân ana'na, "È kamma eppa' ghulâ?" "Iyâ rowa, sapa?" Tanya ka binè sè nomer 2, "Sapa?" "Iyâ rowa." Bhender. Kèng ghulâ segghut nget-tengnget bânnè kèyaè, rè. Namoy ka compo', rajina bâkto sadhâjâ, tello', duwâ'. Paya rè, can. Nas-manas, rè. Ghellâ' è bâkto sadhâjâ, tello'an. Tello'an, ya Allah, rè, can ghulâ. Nè binè ghulâ, binè ghulâ sem-ghâlèseman. Bâ'na tao ro sapa, ro? Bhunten, ro rajina kabbhi. Aku. Ta' bisa, jâ'. Ngètèk ko'. Ta' bisa ghulâ, dâ' remma. Makè ghun anu, wa, ko'. Èdingngaghi, yâ. Ghulâ nè ghun kecca'è panggung. Enjâ', enjâ', èdingngaghi, yâ. Ghun kecca'è panggung. Ghulâ nèka mon dâ' remma, yâ. Ko' sè ngoca' dâ' remma. Coba empèyan nèka, coba empèyan. Mon bâdâ rèng ngajhâk afoto apa, ro, haram ojhung kabbhi ta' ètemmo karo. Kaulâ kadhâng, apa bâdâ rèng bilâ, ro? Sè nèng ghândhing, ro, yâ. Bâdâ orèng binè' pas mènta foto bân-buwânan. Bu, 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 bu. Apa-apa sok ka Facebook, ta' sanggup tang binè, kan. Soro nyarè orèng, bi' ghulâ. Nyarè orèng, nyarè orèng. Sambi napa? Mènta du'a, jhâ' mènta foto. Huh, nah. Mon lakè'an mara. Makè aghelluk bân kakowan. Rèng padâ jeruk minum jeruk. Mon binè'an, apa? La ngabâs bâlâ. Du'aaghi deh, jhâ' ta' osa foto, jhâ'. Ghulâ, lètèr-lètèr. Mon bhâreng lakèna ro ta' arapa, bâdâ lakèna deh, iyâ. Lakèna bâdâ enna' deh, binèna bisa. Ta' arapa. Anu, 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 anu. Oh iyâ, kè. Bo, ini malah apa lah. Engko' manossa kèya, jhâ' lawan lah. Wan, ora, ora, bo. Yâ, ta' terro mèyan, kè. Dimma bâdâ rèng lakè' ta' terro ka rèng binè'? Kan ghilâ nyaman. Bo terro padâ dinna' rè, dhâk-dhâk padâ. Kèng jârèya rèng bâdâ sè bângalan, bâdâ sè tako'an. Sè tako'an, iyâ rèng komik. Ghulâ nè sè singa, singa panggung. Bilâ nèng panggung singa. Molè kocèng. Tako' ta' bisa. Jhâ' ghân marongo' bhâi ko' la ngètèk. Apolè bâgi ala pola. Mon bâbinè ghulâ pangoca', "Ondur, empèyan compo'na jembhâr." Pangoca' apa, ko'? Enjâ' iyâ. Wis lah, para rabu. Nang-tennang bhâi. Enjâ', mon jhâ' ro-nyoro engko' bân. Mon bân ta' bisa, ma' nyoro orèng bisa. Buktikan kamu dulu, baru aku. Dâ', dâ'. Wè, jhâ' bhâtta jârèya. Para rabu, si. Ollè bârâmpa, lèbâr? 54. 54. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mungkin bânnya'. Nyango sholawat. Nyango sedekah, pawala sedekah. Nyango tahajjud, nyango duha, nyango ghânjhârân maos Qur'an. Salamet, jhâ' sangon la bânnya'. Lè-mellè malolo ghu lagghu'. Karè long-molong ro maksudnya. Bhender ghi? Long-molong. Ètahlillaghi, bânnè kèng tahlil embiyan nè bânnè malè salamet. Tapè napa? Malè tèngghi dârâ. Kan ghulâ mangkèn bân embiyan nè tahlillaghi bâdâ sè kèng tambellân. Nambel polana dhulong. Bâdâ kèng sè karna matèngghi dârâjhât. Malar moghâ sampèyan dhâr tamaso'a orèng mon atahlil ka embiyan dhâr kèng matèngghiyâ dârâjhât. Loh, ma' sanèka Kè Muslim? Jhâ' embiyan la èsapora kèng ghi' tahlillaghi berarti kèng patèngghiyâ dârâ. Lah, iyâ la maksudnya. Bâdâ sè bulong. Ètambel. Iyâ jhâ' rèng tambellân. Ta' padâ bân aslina. Nyaman la tambellân. Ta' padâ ghet-gherghet. Bâdâ jhâina è lowarra, betul? Èngghi. Tapè mon dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto tèngghi dârâjhât. Padâ bân sandal para rabu pas ghi' èberri' kit, pas ghi' èberri' panganyap. Wuh, jhân lebur, arghâna jhân larang. Dhâddhi mangkèn polè-polè mangkèn embiyan ayo pabânnya' alako kabhâghusân. Jhâ' bu-ambu alako kabhâghusân. Selama embiyan nèka ghi' odi', jangan tunda melakukan kebaikan. Pangoca', "Dina ko' lagghu' sè maca sholawat." Iyâ, mon odi' lagghu'. Betul? Panoro papadâ bân embiyan mon HP-na cècèr posang, ro. Duh, ko' satèya ghi' ta' maca sholawat sakalè. Sanèka. Duh, ko' satèya Qur'an ko' ghi' ta' ollè sajuz kan. Tapè jârèya èkaandi' orèng, ghânèka èkaandi' orèng sè la biyasa. Mon ta' biyasa, adhâ-adhuna sakalè. Mangkana, pas orèng pas ta' adhu. Jârèya ta' toman adhu. Akhèrra pas ta' adhu. Makè kalakowanna ta' adhu. Polana ta' toman adhu. Betul? Ah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lha, nga' nèka kan embiyan kèng polana lebur ngajhi, polana la biyasa, èngghi. Wong ta' biyasa, apa mantar? Ta' ngonèng roma, ngèdhâ. Berjahil. Berlayar di Pulau Kapuk. Hah? Aghâbây gempa tektonik. Kekuatan 2 koma skala Richter. 2,5 skala Richter. Iya kan? Kenapa, Pak, ngaji ya? Tapi embiyan ternyata malem mangkèn ngajhi. Sè èkabhuto sampèyan mangkèn èlmo, sè èkabhuto sampèyan katennengngan atè. Insyaallah embiyan mèlo katennengngan atè. Lho, ma' ètemmo kè? Ya embiyan neng-neng rè. Jhâ' ghun sap-sap sè awal juwal, wa. Mon sè ta' awal juwal neng-neng rè. Jhâ' makè sè awal juwal wa la toju' ka radhâ' sè mellèng ara. La lesso ka bârâ' ka tèmor. Èngghi kan? Èngghi kan? Toju' embiyan tennang. Jhâ' rèng-rèng makè jhâ' kemmè jhâ' kajât. Mon bâ kemmè kabbhi, dimma jeddhingnga? Mon ta' kèng padumpa' rowa. Mangkana sampèyan para rabu èdu'aaghi bân ghulâ mon ghi' lebur ka pangajiân, dhâr sehat terros. Mandhâr, mandhâr sehat terros. Walaupun mangkèn kadhi pancaroba, perubahan cuaca. Dhâddhi mangkèn panèka, kèng mangkèn panèka antik lagi. Ghellâ' ojhân, can bâdâ paparèng. Tapè ojhân, ya. Arèya. Lah nèka ca'èpon tandhâna kiamat. Ojhân santa' kèng ojhân. Tandhâna kiamat. Mon bilân kan mon ojhân santa' kan cellep. Satèya ojhân. Budhu, ngènom ès, pas ngoca', "Uh, panas," èko. Ngènom ès ngoca' panas. Hah? Ngakan cabbhi embiyan pas ngoca', "Ma' cè' manis," rè kowa. Lucu, kan? Berarti terbalik kayak begitu loh. Dhâddhi bânnè hipotesa, antitesa nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng sanèka. Maot, tapè ojhân, tapè sowap, èkowa. Tapè ojhân. Ma' bâdâ jhân-ojhân bhuto AC. Tarèng mon ghulâ bilâ entar ka Pujon, malah mesen dhâ'ârân, pètanya'aghi. "Unju'anè napa, Pak?" Ènom napa, Pak? Es teh kok, Bang. Ah, ghellâ' orèng. Orèng kennengngan cellep, bânnè mellè es teh. Ghulâ kèng tello cor colo'. Padahal laju kemmè ghulâ. Pas akemmè neng è masjid para rabu. Akemmè abhâjângnga Jum'at, pas akemmè. Aku ghâjâ' satowat ghulâ kèla. Cellep. Padâ bi' kanca ghulâ, ta' tomantaran ka hotel, pas teppa' ka aèng panas akèla, conglot, Pak. Enjâ' ongghuwân rèya, ta' co-ngoco kok. Patowar, apa patowar? Ma' panas èko. Ngaraè pettè' ka Semera, rowa bâdâ iyâ. Iyâ, pas conglot, Pak. Aduh, ya Allah. Mangkana kodhu bâk tao ro, yu, anu, yu. Dhâddhi jhât kodhu bâdâ pangalaman. Èngghi. Padâ bân nyekkana hajhât, pas WC-na pas teppa' ka WC ju'-toju'. Angoca', "Dâ' emma'." Oh, dâ' burdhu', jhâ' pas nèngkong. Anu ro, iyâ, la ta' patè sesuai bân arowa bân anu, kan sebenarnya kan kodhu nèngkong, kan. Satèya èpaju'-toju'. Ngara makè ghu'-lagghu' dung-tèdungan, kan. Jhân ta' anu satèya. Dung-tèdungan, wah, akèna. Empèyan onèng, empèyan congo' neng, anu, neng, apa ro, apa, sewal-juwal apa? Iyâ, rowa. Mangkèn bâdâ cara pakemmèyan makè rèng binè' langsung. Makè neng tas motor. Ghun ètalpettaghi deh, ser, deh. Ah, can ko, apa rèya can ko? Kan berarti ta' akèla rè, can. Duh, ya Allah, ma' dâ' iyâ, iyâ, satèya rè. Artinya apa? Teknologi itu memudahkan, tapi dari saking mudahnya sampai tidak sesuai bân syariat. Betul? Dhâddhi, empèyan mon tatemmo bân sè pangghâmpang, oke la paghâmpang. Kè mon kèrana ta' sesuai bân syariat, jhâ' toro'. Itu saja akemmè, maaf, nèkanè hajhât neng pesawat, ghuru. Itu masih dibahsul masail, kan bârâmma ghuru anu rèkan. Tisuna ghuru. Apa betul tisu panèka bisa menghilangkan najis? Itu masih diperdebatkan. Masa dia wah kemmè, wah, sona gomboro. Palang. Orèng nèkang pas jebulaghi deh, ya. Wah, kemmè. Apa rè, can ko? Ma' ngennèng bukka' ka dâri, can ko. Dhâddhi mangkèn paghâmpang, paghâmpang kabbhi. Padâ ghi, Pak, ghi. Paghâmpang. Duh. Sana ta' osa majâr, COD. Bayar di tempat, kan. Kan ta' patè paju jhâ' la, ko-toko. Polana tokona la satèya lan-jhâlân dhibi'. Èngghi. Empèyan dhimèn mon entara ka pasar, kan mellè jhuko' tasè', mellè napa ghâru ghi? Mangkèn pasar ajhâlân. Ngangghuy odhong-odhong, lho. Pendhâng. Ngghi, ngghi, bhender, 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 bhender. Tahu, ajhâlân la. Ghâmpang ta' ghâmpang mon satèya? Sala bânnè ghuy dhong-odhong mangkèn. Kadhung ngangghuy pickup pas ghi' bâdâ musik ka rowa. Iyâ, wah, tahu bulat. Bilâ jhâ' tahu bulat. Ngghi, ngghi. Sayur apa la adâ la, ajhâlân la. Mon bilân empèyan, halo, mon bilân empèyan nyellip padi nèka kan ta' osa entar ka sellipan. Mangkèn sellip adhân-jhâlân la. Sapè mangkèn nèka la ta' patè bâdâ lakon, capo' traktor. Kan bânnya' sapè ghering. Korang olahraga. Capo' traktor. Èngghi kan? Pokok dâ-budhi jhân ta' eddhep la. Lambâ' empèyan sè ngakan ko' ajâm jhân sampè' 4 bulân, 5 bulân. Buru ngakan ko' ajâm. Sè 40 arè, bellî la. Èbellî mangkèn, ècapo' konsentrat. Kan rèya beng-dâlembengngen. Arè pèpè rè, la beng-dâlembengngen. Arè bânnè aslina rè, konsentrat tadâ' kabbhi. Yu, ghedhâng, la, ghedhâng, ro. Aro kan bâdâ obatta malè messar. Dhu bânnè bâ'en, iyâ, dhâddhi ghedhâng terro konè, oh, ara, yâ. Gara-gara rekayasa genetik rowa, yâ. Ghânèka mangkèn para rabu, samangka èsontik langsung mèra dâlem apa? Tao kok ta' tao rassa. Bâ'ân segghut dâ' iyâ. Nèka mangkèn. Mangkana, gara-gara napa para rabu? Kabhuru. Kabhuru napa? Kabhuru sè soghi ollè pèssè. Mangkana karna mangkèn mosèm kabhuruwân, sèngghâ mangkèn omor mangkèn kabhuru bânnya' tè-matè dâ-ngodâ. Karna mangkèn la, nèka'na la kabhuru, ajhuwâl samangka la kabhuru, ajhuwâl nèka la kabhuru, makè omorra kabhuru. Mon nèka, sabâgiyân ngakan ko' ajâm 4 bulân, 5 bulân buru adhâ'âr ko' ajâm, sè tatemmo bân nasè' potè nèka sosa tatemmo bân tellasan buru bân nasè' potè. Arè, ghi' odi' terros satèya. Omor 70, 80, sehat ghi', paroko'an ghi' santa'an bân sampèyan. Makè bherri'na kolèn jhâghung ghi' sèpang. Nasser makè kaèlong aro ghi' dhi. Adâ' bâto' ma'-nyemma adâ'. Kellassa moronggi. Lambâ' panèka ghi' adâ' bât nyamo, adâ' kor la ngènom mèmbâ paè' makè kolèn. Èngghi, kan? Adâ' kè' tabu', adâ' kèng pas infeksi pencernaan, ko apa? Adâ' mon lambâ' penyakit ghun sèttong, sembeng. Ètambâi napa, kè? Kasembuhan. Ètalèyaghi ka tabu', langsung pas kalowar, centar, centar, centar. Ngoca' bârâs. Tatandhung lokka lambâ' bânnè èsuntik anti tetanes, bânnè ènyarèyaghi calatthongnga sapè. Ètandhungngaghi kèya dâ' iyâ, dher. Adâ' wah asongko'an calatthong. Arowa kerrèng ma' bisa. Lambâ' sè anyama, apa rè? Sè anyama ghârighi' rè karonto, mon lambâ' bânnè kencing manis, dhâghing jhubâ' lambâ'. Adâ' kencing manis, lambâ' adâ' kencing paè', adâ' kencing seddhâ'. Satèya wah rèng sabhârâng. Oh, anapa? Tampon. Anapa? Ta' kencing manis. Sanapa kencing manis sampè' anu? Ah, gulanya 700. Dâ' ta' bisa èangghuy, pon. Pakakas la ta' bisa èangghuy. Heeh. Bâdâ sè kolesterol, bâdâ napa? Macem-macem. Pon sè towa, sè seppo tanya'aghi. Sakè' napa, mèyan? Sakè' apa, jhâ' engko' ta' sakè' apa? Endâ' ka cèthak embi'. Mara bâdâ na' makè tello' palèng. Bâdâ aèng, bâdâ aèng manis. Mara ko' tako'-tako' ka apa dâ' iyâ. Coba mon anu, mon sè dhâng-ngodhân. Anu, ko' embi' ko' ajâm? Ko' sapè? Ko' embi'? Ghulâ bhâi sanèka, pon, mangkèn. Arèya ghi' omor bârâmpa ghi' ngodhâ ka dhâkko' ghi' ghântheng, rè. Yâ ghâllu, ra. Yâ jhâ' sè mojhi ta' noro' binè. Ini pojhi dhibi'. Dhâddhi nga' nèka. Wah, mangkana seppo-seppo nèka. Mangkana torè jhâ' ru-ghuburu sampèyan. Satèya rè kabhuru sè soghiyâ, bâdâ. Bânnya'. Mon sè wa-towa rè ghu bâdâ apa, ghu kabhuru sè soghi, jhâ' enjâ'. Ta' kabhuru mon sè soghi. Rèng towa nèka, kor la bâdâ kopi. Kopina roko'na la bhughât, yâ. Roko'na la ta' temmo merekka. Ajhurukong, Pak. Dâ' iyâ. Ta' bânta pamarènta jâ. Ta' bânta Jokowi, ta' bânta apa, ya. Angoca'. Marè manja, bân. Manja. Nyapa? Ta' patè dhusa jâ. Marè, Lè. Marè bhuto, Lè. Ghuya, ghuya calettong. Iyâ. Bâdâ bubu' sè, yâ, ta' bubu', calettong. Ngala' asli. Asli. Can, ca'na anu, can, abit, can, sè, iyâ, anu. Iyâ, jhâ' lembo abit, makèng satèya'an rè'-kèrè' sè kubur. Mon ta' dhuli panèn, dimma ollè pèssè? Yo, mon kèng jhâ' la bâgiyâna dâpa', ta' bâgiyâna dâpa'. Pas bâdâ tolèsan è foto, "Patennang, bâdâ Allah." Kan bâdâ. La cè' towana. Roko' polèn jhâghung, pas bâdâ tolèsanna, "Patennang, bâdâ Allah." Betul, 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 betul. Aduh, mon sè ngono, dâ' emma' marubur. Empèyan nèka sè halah wahai sè dâ-ngodâ, ru-kaburu dâ' emma'a. Dhunnya ngabâs ka attas parlo sampèyan padâ bân nabâng lajângan pegghâ' rowa. Wah, bola bâ' ka attas malolo. Adâ' paghi' bâdâ jhuglângan, potong pasokon. Èngghi kan? Mon bu-ibu jârèya seppo-seppo, jârèya ta' mèkkèr syar'i-syar'i. Kor la bâdâ perokat èangghuy. Ta' iyâ, Bu? Kalambhi perokat, yâ. Sih. Ta' glowing-glowing, jâ', la mor-ngamor. La iyâ, lentar ka pasar, yâ. Dâ' jâ' erdin, yâ. Alhamdulillah, dhu, mon satèya sè nèng dâ' abit. Suntik botox, suntik apa, cè' è dinna' rè tato. Ini tato, rè. Dhâddhi sè ta' pas kuliah polè. Dhu. Rèng-parèng Allah la èbuwâng, èbuwâng. Parcajâ'ân ka rèng-parèngnga salon. Bhender? Engko' ta' ngoca'è, jâ'. Engko' bâk ta' patè anu roko'. Ghun ngabâlâ, wa'. Orèng rè bânnya' kaparcajâ'ân ka manossa tèmbhâng ka Allah, bhender? Endina Allah èbuwâng. Èbuwâng. Bhender? Èbuwâng. Anu andinan. Obu' biyasa enjâ', pangguy wig. Coba dâri iyâ, roh. Gatel-petel. Kaangghuy apa? Ma'lè raddhin mon èfoto. Sanè foto pas èghâbâ neng media sosial pas ngoca', "Cantik," mèsem. Enjân binè'an cantik kok, aduh. Apa makè èpojhi dâ' iyâ? Èkacermet bân malaèkat. Pengumuman, wahai wanita. Bilamana kalian pakai parfum, sampè' dâlâ bâuna sampè' ro'om-ro'om, sampè' èkèdhing bân rèng lakè' sè bânnè mahram sampèyan, dâlâ ngèdhing ka bâuna, maka sampèyan ta' kèra èpangèdhing bâuna sowarghâ. Ngètèk. Pas ngoca', "Ma' ngettè' dhi budina." Apa mon ta' èbâlâi kan jân sara. Betul? Lho, ghulâ ta' ngangghuy parfum, angghuy kèng kaangghuy lakèna. Bhender? Jangan terlalu mencolok. Apa bhâi pon lebbi ghâllu ta' lebur, jâ. Dhing-seddhing rowa. Rèng binè' Madhurâ rè sè terkenal model lambâ' serra'. Serra' apa? Ta' dhuli towa. Gara-gara napa? Alami. Sè alami rè jhâ' buwâng. Huh. Bibir pan-mapan kok, jhâ'. Wuduh. Bi talebbi ro ta' lebur, ya, anja. Pan apa biyasa ro. Enga' rèya-rèya la lebur, ya. Ngèddhâng, duh, ya Allah, abhânta tako', masa' ngakan ro dâ' iyâ. Lipstik tako' mè' anu, waduh, wah. Dhâddhi anga-anga pacè' rajâna, arapa? Tako' marè lipstik, lipstik tako', duh, ya Allah. Sè abhâjângnga tako' sè awudu'a, polana dinna' la kadhung adhândhân, duh, ya Allah, ma' bâdâ dâ' iyâ. Bâdâ kan? Kokona ngangghuy pedicure, medicure. Pas ngangghuy ano rowa, ngangghuy cet rowa. Makè ano, arowa èng wudu ta' maso', jhâ' ta' sah wudun, jhâ'. Jhâ' la mèkkèr karaddhinan malolo. Ta' èketthok ghârighi' lontong bân malaèkat. Cermet kola. Mon rèng lakè' ma' nyaman, Kè Musleh. Pèra' ghun alebbhârân. Alebbhârân ma' ta' napa. Ghânto'otta tatotop, bujel tatotop. Arapa jhâ' lakè'an dâ' rèng terro? Makè alandhu' ro ta' ngangghuy kalambhi adâ' orèng binè' pas ngoca', "Sweet, sweet." Dua kopak. Dimma bâdâ rèng binè' dhuli asweet-sweet polana bâdâ rèng lakè' alandhu'ân ta' ngangghuy kalambhi. Mon bâ'na binè' sweet-sweet, rantep, ah. Mon ta' èrèngkes sè bâ'na kana' ya. Bhender? Oh, lakè'an rè ta' tèghâ'ân, jhâ'. Pratèn, pratèn lakè'an rè ta' tèghâ'ân, ampo ètolong, bi'an. Lu jhâ' la ngangghuy kol jilbab kadhâriyâ la, kalambhi bâk ngibir ghi'. Yan, nona kana. Ghi', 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 ah. Jhâ' ghellâ' bân dâ' iyâ ghi. Èngghi, kan? Polè watè la tabukka', yâ. Huh, bângko è lebbâr, bânnè la. Ghulâ onèng umroh pas toron è Malaysia. Dâpa' neng, toron ghulâ maghi anu, maghi boarding pass, paspor èbâghi, wah, ruang tunggu. Ghi' nantè kapal berikutnya, pesawat berikutnya. Ghulâ toju' man-nyaman. Pas bâdâ rèng Cèna lebbârân binè', wah, toju' è pèngghir ghulâ. Ghulâ wah ngoca', "Lobâr tawaf!" Kok gitu. "Lobâr tawaf, lobâr." Ma' paèn dhâddhi ngèdin-dhâddhin rè, can ghulâ. Masa' pas mangkadhâ ka Mekkah polè. Polè, padâ bâ' ka roma ghulâ, bâ' bânnya' orèng. Apa namoy ka ghulâ, sambung du'a, yâ. Anu, yâ, pong mandhi, can ghulâ. Adhu, la tadâ' cècèr è Malaysia. Noro' pokang rèng Cèna, ro, can. Iyâ, iyâ, Ma'. Dâ' remma, ma' ta' ghâliyâ' dinna', dâ'. Hah? Yâ, kèng karna la kabiyasaan. Coba, jhâ' mon, aduh. Paghi' atanya potè kèya iku. La congo' dhibi' ra. Èdingngaghi. Orèng binè' rè mon dâlâ palebbâr dâ' iyâ ro malarat rèng terrowa. Ponan langsung èbir-bir-birraghi. Bhender? Korang penasaran. Mon kadhârè kan penasaran, ètotop. Padâ bân jhâjhân naghâsarè can kor. Ètandhâ kadâ' pagghun. Èbukka' kalambhina, ghi' ta' ètemmo èssèna. Èssèna kan cem-macem, lo. Bisa ghedhâng, bisa nyèyor, kan dâ' iyâ, dâ'? Bisa nangka, kan dâ' iyâ? Èbukka', ghi' ta' paddhâng èssèna. Èkakan, ta' paddhâng èssèna. Pas èpolok tengnga, das, pangoca', "È, ma' nyèyor, yâ, itu." Ngartè sè cerdas. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakè'an nom-tom ècacaè naghâsarè. Tarè. Maka ghulâ bân sampèyan mènabi terro hebatta, ghi ghânèka, sangon bâbânnya'. Èngghi? Torè maos la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayo. Muhammadur Rasulullah. في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Sekali lagi. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. يا الله بها. يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها. الله. يا الله بحسن الخاتمة، يا الله. يا الله بها، يا الله بها. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, amin, amin. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatianèpon, nyo'on sapora mènabi bânnya' kasala'an, nyo'ona jhâ' andi' ghubâr sampè' lastarè du'a, èngghi. Bâdâ kèyaè marèn sè adu'a. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.